Kwakungorhatya lwemivundla. Wayevakala ngombombozela utata uba uye ngawegeza kwiinyembezi zikaVictoria. Lavakala ngongoza uvalo esifubeni sikamama enexhala. Kowu, iyawanxilile le nja. Wavakala esitsho ngoloyiko ilizwi lingcangcazela. Wangena egibiseleka ekhaba ucango, gamba gamba. Vula lapha kwam, watsho evungama okwerhamba. Ndiphakeleni bafazi. Wayevakala nje ngephunga uba unuka usathana. Akuphakama umama amgalela kutya suka wamgibisela ngaxakileyo amagama. Andifuni kuphakelwa nguwe mfazi ndino ngasuke undidlise. Sibongile ndiphakele. Ya ke tata kaSibongile ndiyekelele ukudlisa uphakula ndim mihla le. Waphendula ngelitshoyo umama. Waphakama uSibongile unomdada emandlalweni wenza ngokomyalelo. Suka wamthi nqaku ngesandla emcofacofa kwiindawo zobuntombi. Waphambana xa kulapho umama wasothula esikrakrayo. Yini bafazi le ndoda ingenwe yintoni? Ndincede ngosana lam umfazi wakho ndim lo. Utsho exhwitha usana lwakhe kwesi siyelegu. Wamkhaba evalweni wayowa ngesihlangu. Wamtsho wagabha igazi okwenje nomgada wamshiya eliyosiyosi. Wayesisi kade yinto enganqandekiyo. Tyhini, yagezelwa ngumfazi. Watsho emhlaba uSibongile kabuhlungu ngemeva nobudoda. Ityalwe ndim le mbewu, zawutyiwa ndim ezi ziqhamo. Watsho eshiya olubuhlungu ulwamvila. Wamshiya nezibuhlungu iingqaqambo ezigqitha ezemeva likaNomeva. Kowu, Sibongile mntakamama, kweli lizwe ityala lakho kuba ngumfazi. Ndasele ndinombono obuhlungu kuba ndandimbona ugqiba kwakhe ngonomdade ndiyalandela. Yathi yakunditsibela umama waxola ujingiliso wathi maxhalanga ndityeni. Esilwa nale ngonyama iqwenga amasana kule ndlu ephuncukelwe ziintloni. Watsibela izembe utata ngaloo mzuzu wamxabela kabini kathathu umama. Ndalibona igazi likamama ondizalayo lenze umkrozo wabe etyambalazile. Ekukusishiya kwakhe ngolo hlobo umama, le ngonyama utata imqwengile. Ngelaa zembe igama elithi mama lacinywa emilonyeni yethu, kanti nobuntombi bukanomdade wayebuthathile. Ngelaa zembe waxabela ngalo umama, imiphefumlo yethu yasala idandathekile. Ngelaa zembe waxabela ngalo umama, iintliziyo zethu zasala zingxwelerhekile. Kowu, unetyala emehlweni wezingonyama umntu obhinqile. Izembe lokusuba wakhe umphefumlo soloko liloliwe.